Nadolig llawn i bawb. Heddi ni'n mynd i wneud trefniant ar gyfer y Nadolig. Hefyd, falle trefniant o obaith ar gyfer y blwyddyn newydd yn gobeithio bod peth yn mynd i wella, fel dwi'n siŵr bydden nhw. Felly heddi, ni'n mynd i cymryd pot, unrhyw pot sydd gyda chi yn y tŷ. Gall ei fod yn fawr fel hyn, neu yn fach fel hyn. Sbwng Oasis, a chi gallu cael rhain o Hobbycraft neu falle AFS yn Taswell neu rhywle fel yna. Ac disgwyl o Oasis, a mae hwn yn cymryd trydydd y bloc Oasis yma. Ond heddi, dwi'n mynd i defnyddio pot oedd yn dal bwyd, achos mae hwn yn ffito yn berffaith mewn i'r pot yma, fel chi gallu gweld. So dwi wedi siapo fe i mynd yn y pot a ti'n gadael yn biti modfedd lan. So bod ti'n gallu rhoi y gwyddni a popeth fewn. Hefyd, dwi'n mynd i cael cannwyll a mae hwn yn cwpan cannwyll sy'n dal hwn. Os oes dim un o'r rhain dych chi a ti ddim gallu cael un, y peth arall allwn ni wneud yw cymryd tap. Mae tap ti'n gallu prynu yn y llefydd yma hefyd. So mae un yn drwchus, un yn denau. Chi eisiau'r un drwchus, a beth chi'n neud yw cymryd pren barbecue a torri fe, a ti'n rhoi e fel yna, darnau bach, a wedyn ti'n rhoi o gwmpas y cannwyll fel hyn. So dwi'n mynd i dangos sut ti'n neud hwnna. So ti'n rhoi e fel yna, a ti'n rhoi o gwmpas fel hyn, rolio fe o gwmpas, round, fel yna, a wedyn ti'n gallu rhoi e yn yr Oasis. So i ddangos i chi sut mae hwnna'n gweithio. Trio rhoi yn y canol, rhoi e lawr, a mae'n sound. Yr unig peth fyna, bydd rhaid i chi trio rhoi y spruce o gwmpas. So, dwi'n tynnu fe mas am funud, achos mae rhaid ni tapo fe cyntaf. Rhoi pot lawr, tap. Mae tap, mae rhaid i tap mynd o gwmpas y disgwyl. Fel hyn. I wneud yn siŵr bod yn sicr. Un. Dau. A cofio bod y tap yn cwrdd yn y canol i wneud yn siŵr bod e ddim yn dod yn rhydd. Wedyn rhoi e yn y pot, fel hyn, a un darn arall, jyst i wneud yn siŵr bod e'n aros ar y pot, fel hyn. So ti ddim eisiau llawer i fynd lawr yr ochrau, achos ti ddim eisiau gweld e. So torri fe fel yna, a fel hyn. Dyma ni. So ni'n barod nawr am y cannwyll. Rhoi cannwyll nôl nawr yn y canol. Dros y tap, a mae hwnna'n saff. So nawr ni'n mynd i dechrau gyda'r spruce. Nawr mae hwn wedi dod o'r ardd. Mae coed, y hen coed yn dolig wrth dyfu. A pryd nes i rhoi yn yr ardd, oedd y bron wedi marw. Ond mae'n hoff iawn o ble mae fe, a mae wedi tyfu nawr i'n biti 8 troedfedd. So dwi wedi bod yn torri fe leni, achos dwi eisiau cadw fe, ond falle os dwi'n cario ymlaen i torri fe, byddai'n mynd dod yn neis blwyddyn nesaf hefyd. Falle, os ydych chi'n mynd i nôl coedolig leni, byddwch chi gallu gofyn i'r person sy'n gwerthu nhw, os mae darnau bach o coedolig gyda nhw, so byddwch chi gallu defnyddio rheina i wneud hwn. Neu hyd yn oed os ti'n torri coed yn dy hunan, byddwch chi'n gallu defnyddio y gweddillion i hwn. So dyma fe, dwi wedi wneud coler. So nawr dwi'n mynd i just rhoi tipyn bach o gwmpas fan hyn, jyst i cuddio y pren fel yna. So mae darnau bach dy fi fan hyn. Fi wedi paratoi rhain yn barod achos
O'n i ddim yn meddwl byddwch chi eisiau gweld fi yn torri bits o bobs bant trwy'r amser. Ond mae amser yma yn hyfryd yn y blwyddyn yn diwa. Achos y peth yw, mae'r arogl o coedolig yn hyfryd hefyd. Mae'n dod yn naws yn Nadolig. So dwi jyst eisiau cwbl mwy o ddarnau fan hyn a byddai'n llenwi fewn gyda iorwg hefyd. Achos mae iorwg yn dda iawn fel ansawdd wahanol i trefniant. So dyma ni'n rhoi tym bach ar y top, just mwyn cuddio. So just cwbl o darnau fyna a byddai'n gorffen wedyn. So nawr dwi wedi rhoi rhai o'r rhain fewn. Dwi'n mynd i dod â brigau fewn. Nawr ti'n gallu cael brigau o unrhyw archfarchnad a maen nhw'n dod mewn lliwiau wahanol. Dwi wedi dewis tro yma arian achos mae'r pot yn goch, mae'r cannwyll yn goch, so dwi eisiau rhywbeth i fynd gyda fe, i cyd-fynd. Ni ddim eisiau gwyn a dwi'n hoff iawn o arian. So beth dwi wedi wneud yn barod, dwi wedi torri nhw mewn y darnau. So dyma'r darnau. Fan hyn. So nawr mae hwn mynd i fod fel coler o gwmpas. So dwi'n mynd i rhoi rhain fel hyn, o gwmpas y trefniant. So dyma ni. A na pam dwi wedi torri nhw'n barod, achos mae yn cymryd amser i wneud, ond mae yn trawiadol, dwi'n meddwl, ty beth. Os mae rhai nhw rhy hir, os ydych chi'n torri nhw, chi ddim gallu gweld bod wahaniaeth. So byddai'n edrych ar rhaina eto wedyn, ond dwi jyst wedi torri darnau fel hyn, pob maint, ond mae'n mynd i wneud y trefniant yn eitha fawr. So ar ôl hwn, ni'n mynd i rhoi y iorwg fewn. Nawr ti'n gallu rhoi iorwg plaen neu iorwg sydd wedi cael ei lliwio. Mae hwnna lan i chi. Mae'n dibynnu beth ni'n hoff iawn o. Mae rhai bobl yn licio lot o pethau arian, air, baubles, a mae rhai ddim yn licio dim o nhw. So mae dewis lan i chi. Ond beth bynnag chi'n dewis, bydda fe yn hyfryd, dwi'n siŵr. So dyma rhai yn dod mas. A dwi eisiau rhai nhw mynd lawr hefyd. So dwi'n mynd i pwyntio rhai nhw i fynd lawr a rhai i mynd ar draws. So dyma fe. So maen nhw'n braidd yn fawr. Ond mae'n dibynnu ar personoliaeth chi. Mae rhai bobl yn licio pethau fawr, a mae rhai bobl yn licio nhw'n fach. So, just dim ots, allwch chi'n gwneud nhw'n fach neu yn fawr. So, dwi dal yn mynd o gwmpas. Dyma ni. Mae'n dibynnu faint o le sydd â chi yn y tŷ hefyd, cofia. Ni'n dda iawn nawr fel teulu. Ers y lockdown cyntaf, ni wedi bod yn cerdded. Mae'r gŵr yn dod â fi hefyd, a mae hyd yn oed yn gwybod llawer o pethau dwi yn casglu nawr. So os mae'n gweld mae'n dweud wrtho fi, os dwi'n colli fe, dwi'n gwybod nawr mae rhywun arall mynd i dweud pam ni ddim yn cael hwn neu llall. Ac ni'n gwybod y llefydd i fynd nawr yn y goedwig a hefyd ar y ffordd. A dyddiau hyn, achos dyw pobl ddim yn casglu, wel y cyngor ddim yn casglu y gwyrddni nawr tan mis Chwefror, dwi'n meddwl. Mae'r bobl yn cael gwared y gwyrddni a jyst rhoi ar llwybrau y peth ar hyd y lle. A ni wedi casglu pethau o fyna hefyd. A dwi'n mynd i roi hwnna lawr, jyst tipyn bach fel yna. Achos dwi ddim eisiau cannwyll llosgi fe. So dyma fe, mae'n fawr, dwi'n mynd i torri cwpl yn nhw achos dwi'n meddwl bod nhw tym bach yn hir. Ond mae werth cael nhw rhy hir na rhy fer. So dyna fe. A dwi ddim yn edrych yn wahanol os ti'n torri nhw neu byd o. Nawr mae rai bobl falle byddwch chi'n licio fe mor hir o hwn. So mae hwnna'n ffain hefyd. So nesaf ni'n mynd i rhoi tipyn bach o iorwg a tipyn bach mwy o sbrws. So peth nesaf yw
y spruce fan hyn. A mae hwn yn blue spruce. So mae hwn yn lliw wahanol. So dwi'n rhoi tyn bach o hwn ar ben. Dyna. 1, 2, 3. Just tynnu tyn bach o hwn bant achos mae gormos arno fe. Hwna, fyna. A cwbl o rhain fan hyn. So dwi'n gallu gweld mae'n dod nawr, bron yn barod, a chi ddim eisiau prynu lot o pethau i hwn, achos mae lot o fe wedi dod am ddim trwy casglu pethau chi'n gweld. So dyna ni. Un arall fan hyn. A nawr ti'n bach o iorwg. So mae rhaid i codi nawr nôl i iorwg. So dyma fe. Mae'n hyfryd yn dweud. Hyfryd iawn. A mae'n siap wahanol hefyd. A mae rhai o hwn wedi cael ei sbreio. Dwi wedi jyst mynd i roi tyn bach o hwn fel. A mae'n gwneud wahaniaeth yn barod. Fe, gallu gweld. Jyst tyn bach yn wahanol. Traddodiadol, i yn rhoi iorwg mewn i peth yn ydyn ni, a mae flwyddyn yma yn un dda iawn. Achos ni'n meddwl bod e'n neis ar dechrau flwyddyn. So mae cwbl o rhain o wedyn mynd mewn. Dyna ni. So dweud y gwir, os o'ch chi ddim eisiau rhagor, na gyd gallwch chi wneud yw rhoi pethau fel orenau, neu cinnamon mewn. A beth yw'n rhoi dim rhagor, ond dwi yn mynd i rhoi cwbl o pethau fewn. Dwi eisiau cuddio y pren, fel dwi'n dweud. Os wyt ti gallu cael cwpan fel hyn i rhoi canwyll, bydd fe'n well achos dyw'r pren yn mynd lan ti'n bach, so mae rhaid cuddio rheina. So dyma rhoi y rhain fan hyn. Sy'n cuddio ti'n bach. Sydd yn ei... O, mae hwn dy fi hefyd. Dyma rhoi esbrwsus. Mae hwn yn sgimiau sy'n neis iawn. Dwi'n siŵr bod ti'n ffindio hwn yn dy ardd. So mae hwn yn goch fel y canwyll. So os ni'n rhoi hwnna fewn, yn edrych yn neis. 1. Hwn lawr, jyst dipyn bach. A mae 3 dy fi rhywle o fel chi gallu gweld. O, dyma un y trydydd. Dyma ni. Jyst i rhoi tyn bach o'r coch. Nawr, te fel arfer, os oedd canwyll gwyn dy fi, byddai'n rhoi resyned coch. Ond dwi wedi cael bwnsh o blodau o archfarchnad, a ynddo fe, chi'n cael resynod a hypericum. So mae'n dda iawn i prynu, so mae pot i gallu defnyddio propeth o hwnna. So nawr dwi'n mynd i rhoi cwbl o resynau yn fan hyn. Hynny, rhoi resynau ar bwys. A stipyn bach o hwn fan hyn. Okay. 2,
3. Pedwar. 5. Achos mae hwn nawr rhoi lliw arall i'r trefniant. Dwi ddim wedi gorffen eto, dwi eisiau llenwi fyna, ond mae bron yn gorffen. So nawr dwi eisiau cuddio tipyn bach o'r canwyll ar y gwaelod, a dwi'n mynd i defnyddio rai o rhain, a rai o hon hefyd. Ac un arall fan hyn. Bron yn gorffen. Dyma ni. Nawr te ni eisiau jyst tipyn bach o hypericum fel hyn. So mae hwn yn y bwns o archfarchnad. Yn yr un bwns, so jyst yn rhaid i cael 2. Dwi'n wedi torri hwn mewn i 2, so jyst torri fe fel yna. Mae 2 dan dych chi. So ni'n mynd i ben fel yna. A byddai'n rhoi un lawr fel yna. So ti'n gweld yn 2 lle. Fel hyn. Wedyn, un arall yr un peth. Tynnu deilen, sy'n eisiau deilen. Eto, torri fel hyn. So mae 2 dan dych chi. So mae un yn mynd fel hyn. Un yn mynd fel yna. A mae un arall dy fi ar ôl. Yr un fath o peth. Torri, torri. A dim ond un dwi eisiau tro yma, so dwi'n mynd i defnyddio hwn. A rhoi hwnna fel yna. Dyma ni. A jyst i gorffen, mae cwpl o canasion gwyrdd dy fi. So dwi'n mynd i rhoi hwn fel lliw arall yn y trefniant. Mae rhain i gyd o'r bwns yma. Ti'n gweld, ond mae fe jyst yn lliw arall sy'n codi y coch. A dyma fe. Mae'r tec yn ei weld. So dyma'r trefniant. So os mae'r brigau rhy fawr i chi gallu gwneud nhw'n llai, ond os chi eisiau rhywbeth sy'n edrych yn fawr, dyma fe. Ond ti'n gallu rhoi mwy fewn, achos mae digon dy fi fan hyn, os ydych chi'n meddwl wedyn, ti eisiau rhoi mwy, neu os ydych chi ddim eisiau canwyll, ti'n gallu rhoi rhain yn y canol fel hyn. Yn lle canwyll, jyst rhoi rhywbeth yn y canol, ti'n gallu cael pethau yn hongian oddi wrthyn nhw. So gobeithio bod chi wedi mwynhau, a fyddwch chi'n trio rhywbeth fel hyn mas. Nadolig llawen i bawb, a cymerwch ofal.